Apa hikmah yang saya sampaikan ini? Pada akhirnya Nabitta nasaba nakenna isara, mate toni amurena, wedding kasi nonroi maddaraga-raga, mate topa. Iya benena mate to, laosi maddakwah makkeda, "Agama naratarima ita dakwaku, irempa si ko Taif." Pada akhirnya melo iburaiwi sara loppo Nabitta, dipanggillah Isra Mi'raj. Aga patarimayangngi? Sempajang. Aga bettuangenna? Makkeda itu sempajangnge pabbura sara ininnawa. Iya ko engka masalata, Bu, de gaga cau itu sempajang yala pabbura. Iya tosi ko melo madeceng to anu temmaka-maka mua ko melo Puang Allah Ta'ala. Itu. Engka yaseng Sapitri. Okko media irita, Bu, sekali dia. Pabbalu lambace, pabbalu ladang, iyaro lakkenna mahonori. We, magi natappa tarakkai mancaji P3K. Wih, naceraikangngi benena. Heh, makkeda lasi panrasa-rasaki iye sehidup semati. Nappai tarakka mancaji P3K, naceraikangngi benena. Ternyata hikmahnya luar biasa. Apa yang terjadi? Nasaba massimanengngi nyawana temmitai, mega to millau doangengngi, tennapodo tungka makanja passellena Sapitri. De tu tu makkeda iya pemutua kong kelakkaimu Sapitri. Mega to beto pulangi. Apa yang terjadi? Dipanggillah oleh sama orang kaya. Engka to sogi loppo mombi. Weh, pabbalu wajaju. Sapitri na lo, nappa nasuro pake wajajue, nappa disoti, nabalui, sampai miliaran dia dapatkan, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Sogi loppo makkukue Sapitri. Di Mekah itu, Pak, termasuk sentral. Monri tengngai. Alarapanna ko to melo mabbage, kanja'na ko to monri tengnga. Ini logika. Ako to engka gaga mi mabbage, makanja ko to monri tengnga. Ini ajaran ini mau disebarkan. Terus di Mekah itu termasuk bi Bakkata mubarakah. Mekah itu adalah berkah. Jaji, de tu nakkeda tauwe kokorangi Mekkah, makkedami Bakkah. Agaro Bakkah? Bakkah itu ada yang menerjemahkan dari kata baka, ya beki, menangis. Yaitu yampengngi to bunga lettu e lo Mekkah, nappe pertama lo Mekkah, na bunga tama Mekkah, tappa nitai Ka'bah e, itu jarang yang tidak menangis. Jarang dia terri. Sama kan sesuai dengan namanya. Jadi Makkah itu bisa diterjemahkan dari kata baka, ya beki, menangis. Terri. Tassinyu-sinyu maderita irita ko kapala e, pesawat ko makkeda, loni lettu, nappa nabi makkeda, loni lettu. Meni tama Jeddah, ko sipa oto e, loni tama tappa irita ro Makkah. Samanna iruntu tauwe marunu-runu matana kada la, lettu tongeng ka. Kenapa? Di situ memang ada keajaiban dan penuh berkah Makkah itu luar biasa. Makanya tabe Bapak Ibu yang hadir, engka mamo perri pallawangetta depa nengka napeja-peja i tana Mekah, baik haji maupun umrah, aja tamangingngi melo doang. Iya ko natarima paddoatta Puang Allah Ta'ala, de tamate ko de tapura talejja tana Mekah. Nah, makanya sering baca apa? Allahummarzuqni ziyaratal haramaini. E Puang, tarianga dalle, eh? Upejjai duae tanah haram. Aja mo tapetturennu. Iya ko tania dipenre aleta, wedding jaji matu anakta naria dalle Puangnge, enreki ma, loki umrah. Mega tau Bapak Ibu yang hadir, anakna penre i tana Mekah. Engka tau, Bu, appona penre i Mekah nenena. Engka tau bali bolana penre i Mekah, engka tau nurena penre, pura maneng ni wita. Enreki Mekah nasawe pamasena Puangnge sas, appoe papenre. Paidi digaga maka-maka, ya alhamdulillah, appoi sinare dalle Puangnge. Natarimi paddoangi Puang Allah Ta'ala, yang penting aja tapaja melo doang. Itu. Ada juga amalan-amalan itu. Ko to pura massempajang subuh, selesai sholat subuh, to pura namilo doang, to tudang cinampa, yalani bilang-bilangnge, "Ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu," 100 kali. Sudah sholat subuh, insya Allah zikir ini saya dapatkan di salah satu buku, memudahkan orang menginjakkan kaki di tanah suci. Silakan coba. Aja na tapikkiriki makkeda, "Pikko ji pabbalu jalangkote, mak, pabbalu ladang, mak, pabbalu lambace, mak." Aja, tallupai senna kuasanna Puang itu ko makkoro. Engka tu ada saja jalannya. Ku Puang Allah Ta'ala to peloi, mega saba'na. Itu. Nasaba iya wita bos sekalian tabe. Iya ko melo i masola tauwe anu cedde mua. Ko melo masola tauwe. Karo ceritanna bali bolae. Inrengi motoro. Cappu apa bensinna. Jadi gore pakkampongnge makkeda, "Magi tarenre motoro'ta?" Nasa cappu bensinna. Kade, werrungngi. Ha? Ki biasa werrung tangki. Magi na werrung tongi tangkinna. Tama manengi sibukunna koro. La ilaha illallah. Peccu ero sibuku e. Tama koro tangkinna motoro e. Jadi, laoni jolo podangi punna motoro, makkeda baja pitu polisi motoro'ta. Demi napoda makkeda nappi je me ilagai passui sibuku ilaleng e. Ko melo masola tau ibu anu cedde mua. Contoh mi werrekki ero. Teka itu kejadian. Ha, ya tosi ko melo madeceng to anu temmaka-maka mua ko melo Puang Allah Ta'ala. Itu. Engka yaseng Sapitri. Okko media irita bos sekali dia. Pabbalu lambaje, pabbalu ladang, iyaro lakkenna mahonori. We, magi natappa tarakkai mancaji P3K. Wih, naceraikangi benena. Hei, makkeda lasi panrasa-rasaki ye sehidup semati. Nappi tarakka mancaji P3K, naceraikangi benena. Ternyata hikmahnya luar biasa. Apa yang terjadi? Nasaba massimanengi nyawana temmitai, mega to millau doangi, tennapodo tungka makanja passellena Sapitri. De tu tu makkeda iya pumutuo kong kelakkaimu Sapitri. Mega to matoa podangi. Apa yang terjadi? Dipanggillah oleh sama orang kaya. Engka to sogi loppo mombi. Weh, pabbalu wajaju. Sapitri na lo, nappa nasuro pake wajajue, nappa disoti, nabalui, sampai miliaran dia dapatkan, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Sogi loppo makkukue Sapitri. Sogi loppo sini tu tau bikin khawatir. Ini satu contoh. Iya ko melo tai madeceng, terkadang musibah membawa rahmat, ada juga rahmat membawa musibah. Ya. Kalau dulu ada film, saya masih ingat waktu saya masih anak-anak, ya. Aga ero judulna filmnge, na Midung, Sengsara Membawa Nikmat. Ya. Ini. Selanjutnya hadirin wal hadirat engka namasei Puang Allah Ta'ala. Peristiwa Isra wal Mi'raj ini tentu engka hikmah magiro kira-kira aja Nabitta. Banyak hikmah. Pertama, iyaro Nabitta sining tomatoa malebbi engka hadire, matai anakna, appu, aga senna? Iyaro Nabitta, wettunna sining tomatoa malebbi engka hadire nangnge mate benena, de nametta amurena, gangkanna mello mappidato ko Taif, lettu siko rempekisi. Nakenna sara loppo. Wettunna mate sining tomatoa malebbi engka hadire benena Nabitta yaseng Siti Khadijah, ini istri pertama Nabi. Maladde masara Nabitta. Maka turunlah malaikat Jibril. Nonnoi malaikat Jibril. Makkeda Nabitta, "Aga tu kareba Jibril?" Makkeda, "Makkukkuewe saya membawa kain kafan." Siaga kain kafan? Nakkeda, "Lima." Keda, "Niga namelo tarengero kain kafangngero?" Keda, "Nomoro siddi anunna beneta Siti Khadijah." Keda, "Nomoro dua, naseng katoni kue kain kafatta." Keda, "Niga piro tellue?" Makkeda, "Iye matu e nomoro tellue alena Sayyidina Ali, manittutta." Tapi naseng anakta Sayyidina Ali yaseng Fatimah. Keda, "Niga pi siddi?" Makkeda, "Siddiwi appota yaseng Hasan." Jadi makkeda Nabitta, "Magi na degaga tawana appota ero ciddi yaseng Husain?" Makkeda Jibril, "Iye matu iya appota e, dia mati di medan perang. Maka dia mati syahid, tidak perlu dikafani." Weddikki mala contoh hikmah, makkeda ternyata okkoro caritennang iye makkeda Jibrilu iye tu matu anakta Husain, anakna Ali, appota, dia nanti itu mati di medan perang. Tidak perlu dikafani. Ternyata betul dia meninggal di perang Karbala. Aga hikmahna iye? Makkeda okkoni ro monro nappita Puang Allah Ta'ala, makkeda itu amateangngi pura manenni natoro Puang Allah Ta'ala. Mappammula tette'na, essona, onroanna. Aga lebbi saba'na pura manenni natoro Puang itu, Bu. Cuma narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala. Magi narahasiakan Puang Allah Ta'ala amateangnge? Sarekkuammengngi ero tolinoe simata mangattai. Apa bennengngi ipodakki ajaletta? Makkeda idi, aropi pulona taung umurutta tamate. Nanappai 50 taung umurutta, nulle masaggaki. Engkana tu memmewaki sijagur, keloko kasi gajang. Tappa lo mewaki sigajang maki. Magaji muterru ladde sa, manessa de mate. Ke. Pada moi dalle. Bennengngi napattentu Puang Allah Ta'ala dalle nappa napita tolinoe, mega tau makuttu. Magi de lo tabbalu sappo na sadega wala pangallese ke catatanna. Tapi narahasiakan Puang Allah Ta'ala, makanya Bapak Ibu yang hadir, semua orang punya peluang mati kapan saja. Jadi di mana ke hadir, aja takkeda, de topa je omatoae, he, tania to matoae mate. Magala mokka je, tania to malasai mate. Turiukku mabbole monro, tania kecelakaan mpune tauwe. Agai pale? Atuongengnge. Iya tatuo, malasa dena malasa, matoa dena matoa, asal tuoki tajengngi aleta mate. Niga makkeda? Puang Allah Ta'ala. Asal makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin zaikatul maut." Tungke-tungke mannyawae, manessa. De nakkeda Puang tungke-tungke malasae, de. Tungke-tungke matoae, de, makkedami tungke-tungke mannyawae. Iya tannyawa tajengngi. He. Napani to amateangnge de napili onrong tu, makkeda ko masigi de namate tauwe, siare-are ni tau sujud massempajang namate. Massikkiri namate, pura massempajang te namate di masjid, Pak. Engka toro kasi majjama ko masigi namate, buangngi. Dari lantai sekian dia jatuh. Mate, Pak. He. Yasengnge mate ro. Okko hotel e, mate to tauwe, okko pesawat e. He, saya mendampingi jamaah haji tahun 2015. Pas lettu ko Jeddah, poleni Mekah mini lisu. Lettu ko Jeddah, otowe siap berangkat naik pesawat pulang ke Indonesia. Pas lupa tappa engka makkeda, "Ustaz, ada jamaah tak lagi tidak enak ini." Lari nak kasi lo mala koro, aga senna na bandara ero, kursi roda. Sekalinna lettu koro makkeda, "Mate, Pak." Pertama ni koro anue, melo ni burai, klinik e, weh, ternyata engka informasi masuk makkeda, "Siapa jamaah ini?" "Kenapa, Bu?" "Meninggal dunia." Lari na lo podangngi benena ko to, makkeda, "Tabe, Bu, suamita meninggal dunia." Ha, makkeda lapong bene, ero benena ro pole Jawa, makkeda, "Sebenarnya ini suamiku dari sejak mau berangkat selalu minta." Tuli nillau metto nasa makkeda, "E, Puang, tana podo mate ka ko tana Mekah." Tapi de napelo Puang ko Mekah mate, kenri balik mate, okko i Jeddah. Itero. Pangaturna Puang Allah Ta'ala. Jaji aja takkeda malolo mopa, de to perlu majang, ai lekoci ammaki. Pole ka mapparessa sappo, asam urat amang, kolesterol amang. Bangga ni dengan sehat. Hati-hati ki. Engka tau majang bana seddina mate. Matinro mi na terru mate. Matinro. Mega toni lo runtu, Pak, yobbi ka mata sia magi na mate, nasa matinro mi, Pak, na terru mate. Kutu nasa matinro bola-bola. Pole majjuma. Kejadian di Pinrang, pole majjuma, liwu-liwu koe nasa ustaz e. Magi na rapi assara, makkeda benena, "Utedduni, Ustaz, mako batiku delinrung." Wih, tau mate pole, iteddu iye. Pole majjuma, Pak. Engka tau, tau mate ko to e. Pole mabbajasi sibawa anakna, anakna palari otoe, bapakna dulu di samping kirinya, sampai di rumahnya, teddu, "Bapak, lettu ni bolae." Siladde teddu-teddu, lah mati bapakna. Pole galungi mabbajasi, Pak. Ih, Jadi itu amatengnge pura natoro Puang Allah Ta'ala. Na iyaro malakal maut je, nitaki, de nerita, koro monronna ro. Idi nemi nita, de nerita. Cabana to sitamo. Wah, manyameng tu maccurita-curita yolo, bawa lo minum kopi aga. Apa nerita? Alena mi mitaki, keni, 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 keni tajangi. Terus, iyaro malakal maut nitaki, de nerita. Dega onrong nasala, dega yaseng tattutu, dega yaseng takkurung, de nakkeda niga, tidak memilih tempat, tidak memilih umur, dan tidak memilih waktu. Itulah malakul maut. Engka sahabat Nabi Sulaiman. Makkeda aga itu kareba, makkeda we, engka je gare malakal maut, makkeda engkai. Makkeda aga kareba naseng melo ka melo tulung, paluttu ka kasi usale kampongnge. Meka sale kampongnge, ke melo, makkeda melo ka lo tana Hindi. Magi melo kuro nakkeda wi mitoka je ko malakal maut. Makkeda Nabi Sulaiman, "Pasang pakanjaki pangattata. He anging, lutturengngi sahabatku iya, melo tana Hindi." Maksudnya tanah India. Lettu ko tana India, naluttureng anging nasaba mujizatna Nabi Sulaiman, wedding naparenta angingnge. Oe, naluttureng sahabatna. Lettu ko tana India, apa yang terjadi? Makkeda malakal maut, "Cocok ni. Dena wanrasa-rasa sappaki." Magi naseng okkoi monro nappitotoreng Puang Allah Ta'ala, ipassarang nyawata. Ya, jadi de itu gaga, ina tu nengka ayat makkeda, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Eh Muhammad, podangngi tauwe, padangka maneng ko tu muassalang amateangnge, makkacubbuang amateangnge, mulo marrumah sakit, mulo massanro, fa innahu mulaqikum, naduppaiki tu amateangnge, naduppaiki. De nalellungngi, naduppaiki. Iya ko makkeda nalellung, wedding muki silellung. Naduppaiki, makke, kendo ko mellau. Oh. Dega yola. Makanya kematian tidak bisa kita lari darinya. Apa hikmah yang saya sampaikan ini? Pada akhirnya Nabitta nasaba nakenna isara, mate toni amurena, wedding kasi nonre maddaraga, mate topa. Iya benena mate to, laosi maddakwah makkeda, "Agama naratarima dakwaku, irempa si ko Taif." Pada akhirnya melo iburaiwi sara loppo Nabitta, dipanggillah Isra Mi'raj. Aga patarimayangngi? Sempajang. Aga bettuanna? Makkeda itu sempajangnge pabbura sara ininnawa. Iya ko engka masalata, Bu, de gaga cau itu sempajang iala pabbura. Segalanya. Makanya dalam Al-Quran apa dikatakan oleh Allah? "Wasta'inu bis-sabri was-salah." Pancaji pattulung ri sesemu sabbara sempajang, sabbara sempajang. Iya. Na kapang nengka temulle pakanjaki ro isengnge sabbara? Isengnge sabbara mappalisu. Isengnge mappalisu, iya ko engka kajadian ri sesena, tappa napalisu ri Puang Allah Ta'ala, amangi, selesai persoalan. Agi-agi, Pak, asal maccamokki palisu ri Puang Allah Ta'ala, cinampa selesai masalah. Tennangngi seddi tu. Makkotoro sempajangnge. Dua mi pabbura napanonno Puang Allah Ta'ala, sabbara sempajang, apa dua tomi lasa. Iya ko de to masussa to manyameng. Imiro. Iya ko de to masussa to manyameng. Jadi dua tomi pabburana. Aga pabburana? As-sabru, as-shalah. Iya ko nakennaki sussa, sabbara pabburana. Iya ko nakennaki pappenyameng, de gaga cau itu sempajangnge. Jangan justru dibalik. Iya wita makkuke taggiling tosi, penai nakenna dalle, pena mabela ku Puang Allah Ta'ala. Wettunna mapeddi rajin lo mabbere jama. Sekalinna tattambai tokona, pajani lo mabbere jama. Isenna tattamba siwale'na, de sisenna sempajang. Wah, iya bahaya iya. Hati-hati ki. Jangan justru dibalik. Makanya saya bilang, ketika orang mendapat nikmat, justru dengan nikmat itu Anda bisa mendekatkan diri kepada Allah. Justru memang sempajangnge. Ina tu biasa upau makkeda, semakin sibuk dengan dunia. Tabe, semakin sibuk dengan dunia, berusaha sibuk juga dengan ibadah. Jangan dibalik, Pak. Tapi justru ini kejadian makkukewe. Iya, mega kejadian makkukewe. Sibuk nataro lino. Padahal biasa wettunna mapeddi-peddi, rajin lo masigi mabbere jama. Yolo engka na imangnge. Iya, de nametta yang mulai, wi, mulai terlambat. Biasa pun ngaji tamal kele, mana apa nang terlambat, kada akan aji mego re, patatamba si toko. Ide nametta, juma mani bawang, moero juma terlambat to. Terlambat to, ni lettu si maccurita, deka. Pina de naga nalolongeng. Iya nengka tau lo majjuma, Nenre pakkatobbai naccurita, ai, dena, degaga Jumata lolongeng tu adde bani. De wisseng ko masigi te, apa terus terang, Pak, depa nengka wakkatobba koe. Yang kedua, iya mega masigi, maderri je, mega mopa kosong, nalebbireng monro ko ri saliweng teras e. Na kokkoni saliweng monro, Pak, maraja de taccerita, ina genna dua tellu maccurita mitu engka lalo maderri. Na tungka gaji ro, aga gaji ro, to makkatobba okkoro tujunna lempuna bange mattole. Napita-pita makkui, nakkajina, wih. Demi naweddikki goro akkeda panjai. Coba, makkatobbaki. Fa iza sa'idal khatibu ala mimbari, ko menre pakkatobba ko mimbar, fala yatakallam, aja mabbicara. Wa man yatakallam faqad laga, niga mabbicara, berbuat sia-sia. Wa man laga fala jum'ata lahu, nigi-nigi to maggau sia-sia, majeppu engka itu degaga jumana lolongeng ero so. Ya, saya sampaikan panitia, panitia masjid. Iya, ko menre dipakkatobbai, hentikan aktivitasna, aja nu maddeke dui, aja na. Wih, dicili-cili, belle-belle. Napaja na guttang. Kita dipakkatobbai ase. Ini banyak masalah, Pak. Mungkin tidak paham. Sikanja'na ri ko menre dipakkatobbai, hentikan. Mala biasa po makkeda ka, iyaro pangedarang celengnge, asal titani mega tau mode panenre pakkatobbai, pammulai ini na jokka. Iya mo, bro. Hei, hei, di. Isi sini. Hei, hei, hei. Menre dipakkatobbai. Nah. Biasa po makkeda ka. Cabanna weddingngi lebbi mui ko matinroki, ne ko maccuritaki, apa iko matinroki di tananna. Ya. Nah, iyami ko majjuma itu matinro, iya ko rapa manemmui poncingnge, de to tu nabatal jenne e. Iya ko rapa manemmui poncingnge, kata dua ponci tu, dua mo ponci tu. Iya sengnge poncing itu sepi ori e. Sengaja panas itu. Dua poncing. Iya ko matinroki ko Juma'i narapa manammo poncing menurut bo pikkiro, de nabatal jenne e asal rapa manemmui poncingnge. Tapi iya ko engka tau makkatobbai tauwe natinro, tarakka poncinna siwali, to, kan engka tau maderri, pada ko melo mattaru. Poncinna tarakka, ko talingaki. Assuki jolo majjenne nappa tama maccio massempajang. Tapi engka to pengalamanna anggota kada iya ko engka tau turi matinro stas ko Juma'i, gampang pabburana. Kada kaga nasa aja ka teddui. Purani nasa coba koe. Matinro, dega teddui. Pura mani massempajang tene teddu. Tappa lupa lo yolo. Aga reba sa. Maju masa purani massempajang tau. Dena la tinro monri. Akka metto tau tu, iya pa namanya matinro ko masigi. Iya. Nah, ini kembali lagi sampai sini, teman-teman. Jadi, pabbura kaminang makanja degaga kala itu sabbara sempajang Puang Allah Ta'ala, Pak Guru kiwe. Aja na tamabela sappa pabbura. Degaga cui 14 abad yang lalu kurang lebih Allah turunkan ini melalui Al-Quran. Pabbura kaminang makanja inaritu pakai mattulung ri sesemu ri Puangnge. Apa itu? Sabar dan sholat. Titani gare. Iya kongka tau makanja ibadah sempajanna. Yakin nggak, insya Allah. De napappeddi-peddi Puang Allah Ta'ala itu. Makanya biasa engkalinga tu, nigi-nigi pakanjaki sempajanna, ipakanjaki pakkalinonna ko Puang Allah Ta'ala. De nawedding salai, apalagi itu dibarengi dengan berjamaah. La yasibuhu fakru fid dunya, nigi-nigi to jagai sempajang lima wettunna, nasibawai berjamaah, la yasibuhu fakru fid dunya, de nakenne akasiasiang iya tau itu lettu lisuna ri pammasena Puangnge. Salat itu penting, Bapak Ibu yang hadir. De napaji rampe, de paji paringerrangi. Apa terkadang sempajangnge engka tau rajin siuleng de nametta, malemmasi. Pengaruhna jama-jamang linoe, pengaruhna jabatangnge, pengaruhna dalle'e, mega rupanna nassabari, namarommo te maderri nacabba-cabbangi sempajangnge. Paling banyak saya temukan, nappai lo mengantara pabbotting de nasempajang. Maga perlu ko alena nabotting. Wedding jaji engka koe wettu nabotting de nassempajang. Lettu siuleng kapang de nassempajang. Hah? Asa mage nasa berbulan madu. Padahal iya ko meloi nawa-nawai iyaro pabberena Puang Allah Ta'ala, justru semakin ega pappenyameng narengngi Puang Allah Ta'ala, semakin perlu ri pamega ibadata. Tapi Bapak Ibu, makanya Okkoniro monro tanranna siddi ata tau sukkuru tongeng-tongengnge, tania bawang sempajang lima wettu najama. Makanya dikatakan, siapa yang banyak syukurnya adalah orang yang banyak sujudnya. Kegani engka sujud tadi. Ya, ko makkedaka, siapa yang banyak syukurnya, orang yang banyak sujudnya. Ko makkedaka banyak sujud, berarti bukan salat lima waktu yang dimaksud di sini. Kenapa bukan salat lima waktu? Iya, sempajang lima wattue manessa sujudna. Loroe sikoa sujudna, asara sikoa sujudna. Makanya yang dimaksud di sini salat-salat sunat. Kenapa salat sunat? Bisa dua rakaat duhanya, bisa empat, bisa enam, bisa delapan. Kalau Imam Syafi'i maksimal delapan rakaat. Tapi ada mazhab lain boleh sampai 12 rakaat. Itu sempajang duha. Iya, terutama di ibu-ibu e. Wih, munrui bolae. Tabe, pamegi sempajatta, Ibu. Sempajang duhata, namaka nyameng ko mini jokka lakkaitta to. He, antara jolo massu, mini jokka lakkaitta ipanre madeceng-deceng ni jolo. Eh, manre ambo'na, anre. Manre sayang. Ambil si ko tomatoa ni tau de ni ga sayanna je. Weh, manre. Inri patubbura, tubbura. Tero, makkoro ko macoani kapang. Ipattongeng toi ko de namaloppo saddana, apa banta toni lakkainna. Lemmi te, teri mugerra-gerra lakkai, he, de nengkalingi nakko de nigerra. Ure manre meni jokka. Ha. Iya ko pattassi lakkaitta aja na taccue. Iya ko pattassi aja na taccue, padahal itu kan onre gaba. Ipajokka madeceng-deceng ni lakkaitta dan begitulah caranya Nabi. Iya. Jokka ni nangero to tama na idi makkunraie mala wejenne to massempajang duha. Wih, kanja paha. He. Aga tujuan sempajang duha e? Di samping kita ini menambah ibadah, menambah syukur, kesempatan mello dotte kasi lakkaitta. Terus terang upodakki, Bu, termasuk orang yang mustajab, namarommo e terima paddoangenna, seorang istri yang mendoakan suaminya. Termasuk orang tua yang mendoakan anaknya, istri yang mendoakan suaminya, marommo tu naterima Puang Allah Ta'ala. Ih, nacairi ni, anu antri macam-macam, lolo. Nah, maka dilaki ni, pakanjaki ji paringerrang, pakanja paringerrangmu, ingerrang ri sange, lolo. Hati-hati ki mau ke buah, pakanjaki laleng servisna lakkaitta. Biasa upo ko manna siap perkawinan, makkeda itu biasa anak-anak mega teddeng, iya makukewe, tau loppo mega tona teddeng. Tania anak-anak, tau loppo, maccambang. He. Deng. He, piku yasa seddisseng ustaz. Ale tau. Wih. Hati-hati ki, Bu. Bettona dio pabbitau ki, apalagi ko magerta-gerta. Kita, ai. Ya ko pada mau mulai ngurus. Saya minta maaf ini, Bapak sekalian. Ini banyak terjadi. Sekarang ini karena perkembangan, orang mudah ketemu, orang mudah janjian. Sekarang orang mudah berbohong. Jadi itu HP makkuluali. Yasengnge makkuluali, weddingngi makanja ko makanja itu pajokkengngi, wedding te makkasolang, ri sesena to masolangnge makkatenning. Labai, Pak. Iya. Makanya di ibu-ibu, de to Pak Guru ki to. De mereka ko tollisu matu iparessa-paressa HP na lakkai. Paressa-paressa, jauh itu HP-mu. Ko makkeda, mupessa matu na masolang. Pappada ki seddi anak makkasolang. Iya ko ciappitangngi ancam memang ni. Nde mupitang ade to pitakko. Api ni miri tadi na melo idi ipitang manekku. Ui. Ini bola maneng. Ui, inde mupitang ade warekko. Ancam memang ni. Saya mencoba menanyakan pada orangnya pengadilan. Tapi saya tanya orangnya pengadilan, "Kenapa di Sidrap banyak orang cerai?" Melo tasisebbu to masserang sitaung okko Sidrap. Loka Pinrang makko to. Loka Soppeng makko to. Loka Wajo liwe'pa. Wajo. Lo mokki pengadilan makkutana, melo 2000 berkas antri di ka pengadilan Wajo mau cerai. Ternyata saya coba telusuri itu, saya cerita-cerita yang bersangkutan, paling banyak cerai di Wajo itu adalah banyaknya terjadi pernikahan dini. Nampai kelas 1 SMP palakkai. Nenena gare maseke. Makkeda nenena lebbi messu na baja. Deka mau ite deceng nappoku ipalakkai. Pura ipalakkai, siladdani lakkainna tajengi ko kamara, cattama ana'e, Pak, maloppo lakkainna. Coba na pada muinya. Weddingi makkeda muiya ananakmu. Maloppo lakkainna pada jambu masse. Nappa iyaro benena kelas 1 SMP, mita uttama. Sekalinna ele, ina taja sialena, imelo iladeni pada kottami werrungi, pekko cara deni semanna sui. Inilah yang banyak menjadikan sekarang perceraian, Bapak sekalian. Nah, ini penting saya sampaikan. Kalau dulu yang menyampaikan Pak KUA. Gitu? Nah, kembali kepada persoalan sininna tomatoa malebbi ki hadir. Tabe, lisuki pe makko sempajangi. Makkukewe lisuki pare sempajang, tapi megi sempajang tapakau. Jangan hanya salatnya hanya untuk kepentingan dunia. Apa menderita engka tau kebanyakan. Weh, massempajang duha ko lah, berat masalah wala dalle. Kebanyakan irunya massempajang hanya untuk kepentingan dunia. Magi itu turu massempajang duha, nasa masawala-sawala gare dalle ku tu massempajang duha. Iya ko iya, de upagguru ki. Wih, asessuki madduha ke, alhamdulillah. Magi na to sessu madduha ke de. Pammasena mani Puang agi-agi mena gorengi duhaku. Serahkan ku Puang Allah Ta'ala. Agi-agi melo natorna gorengi duhaku Puang Allah Ta'ala. Melogi pabbarakka ku lino ku sarimundi dan pastinya, pasti napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Tajamani bawang, Puang mani missengi. Ya. Seterusnya, engka tau degaga wettunna ko elei, massempajang duha, tabe. Witri e natajama. Yang penting engka usaha panennungengi. Witri. Iyaro witri e, iya ko depa tulle jama tellu, tassiddina jolo, siddina. Puraki massempajang issa ko masigi e. Purani massempajang sunna isa, ba'diyah. Pura ero e, tettuni male sirekang. Sirekanna jolo tala, usalli sunnatal witr rakaatan. Esengngi rakaatan sirekang. Lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Baca Fatihah. Ko degati sapa panguppu, rokoki. Maka dikanja. Fatihah, tabaca Fatihah na. Toh, bettuanna Fatihah, alhamdulillah tu capana. Engka memang ripana, Allahu Akbar, Fatihah. Rokok ni, ai, dena sesempajangi. La salata liman lam yaqra'il Fatihah. Degaga sempajang tau de nabaca suratul Fatihah setiap rakaatnya, kecuali kalau dia masbuk. Magampang mi. Toh, idi tomatoa kengke hadere, de tisengnginangnge bettuangenna, de tisittengngi niatna usalli sunnatal witr, ajana. Abbicara ogi ni. Pikku carana uasa. Tisseng massempajangki, kede tiki. Ke ba, witri. Allah. Ko pa kemaraji. Gaga, idi mani panong reje ko ciaki. Na taccinampa mi je bue, cinampa mi. Metta mi ko turu mappesabu, mappesabu. Caji paja ko HP. Iya biasa tauwe makalelena seddi ko lalena mi, Pak. Iya makuke makaleleni tena seddi ko turu megai. Menderri sia siruntu te tellu wita degaga. Anak, ambo, indo la degaga sewada gara-gara HP. Degaga sewada. Tero HP makuke. Jadi witri sirakanna jolo bagi pemula, sirakanna jolo. Matu metta si we manyameng-nyameng pale ko to mawitri, paggennani tellu. Puraki massempajang issa, yalani ba'diyah, yalani witri okko masiye seumpamanya. Tapi ko meloki makanja, bagus mato juga di rumah. Sempajang sunnata makanja ko bolae. Aja tosi nonroi bolata, de nonroi massempajang-sempajang. Itu. Mamanya, lattuni bolae, pole massempajang issa ko masigi. Ah, ko de tasempa mawitri ko masigi, koni bolata, puraki manre. Taseddini matu makkeda meni matinro, tollona umala wejinni. To massempajang witri, meloki gasirakang, meloki tellu, meloki lima, meloki pitu, meloki asera, meloki 11. Maksimal 11 rakanna witri e. Kaminang megane ro. Aja na 11 tala. Mo tellumi, luar biasa, yang penting yulle pannennungengi. Ah, kanja'na, ko iseddini ale makkeda melo nak matinro, tollona mala wejenne, to mawitrina tellung rekang. Mau kerja dua baru satu boleh, mau kerja langsung tiga boleh. Iya ko 21, makkeda usalli sunnatan alal witri rakaataini. Apa degaga witri dua to? Jadi atas witri dua ini nanti tambah satu baru tiga. Iya tu nama tadi kata mappangewang makkeda degaga witri dua. Ini gaji makkeda dua. Dua tambah siddi, tellu, tellu ganjil. Itu. Jadi ada yang pelaksanaannya membolehkan dua baru satu. Jadi pura matu dua rakangnge, mabbere sallaki buto, tettossiki malai siddi. Usalli sunnatal witri rakaatan lillahi ta'ala. Iya ko mabbicara ogi ni wedding mato, sempajang witri Puang, dua rakang, Allahu Akbar. Pura mabbere selleng, witri Puang, sirakang, Allahu Akbar. Selesai. Kenre mundur rajinna sempajang. Roko, dene suro tekkayang. Isuro te roko. Jadi ko engka tau makuttu massempajang, tania aja sempajang marejjing, teppe metto manipi. Aja na temmika curita. Teppe nipi, natoppoki kuttu, natambai takko. Laba i. Botting paru, ko peda laba ni. Gaga. Saya minta maaf ini. Itu aja na rogi gitu, Bu. Iya ko selama ini tu disempajang lima tu bangi pako degaga perubahan tu loki amiraja, usahakan ada tambahan salatnya. Dede toje na metta, Pak. Mettangi je jama-jama linota. Iya, makanya di sinilah pembuktian bahwa siapa yang banyak bersyukur adalah orang yang banyak sujudnya. Saya tidak mengatakan saya ini ahli ibadah, tidak. Tapi alhamdulillah, kita semua berusaha. Iya, ko engka tau de nulle mawitri e. Depa tu le mattahajud, witri tertentukan. Tapi matu tu insya Allah, tau usahakan mattahajud e. Ini yang mana napa sekalian tahajud e, luar biasa nilainya itu tahajud. Termasuk ibadah akan diberikan oleh Allah maqaman mahmuda. Derajat yang tinggi. Aga derajat yang tinggi? Termasuk kelebihanna pattahajud e, patinro-tinroi matu tessa ri monri, patama alena suruga. Magai wettu tinroi nengka alena moto makkasiwiang siwada-wada Puang Allah Ta'ala. Satu. Yang selanjutnya, iya tu tahajud e termasuk ibadah yang membuat orang ikhlas. Keikhlasan luar biasa. Makanya siapa yang ingin belajar ikhlas beribadah, saya pernah sampaikan, seringlah bangun bertahajud. Di mana nilai ikhlasnya tahajud itu? Itu ko tollo masigi massempajang mangaribi, maromo mopi nubbaki ki kedewe engka meyanu mita ka. Itu? Istilah engka meyanu sideppe ka massempajang. Wih, engka mei calon matuakku. Wih, engka mei anukku. Ya, kan? Tapi coba gare, tahajud e, Pak. Iya tahajud e, jangankan makkada bali bolata. Lakkaitta lagi de nitaki moto. Anakta sideppeki liwu de nitaki moto. Beneta sideppeki matinro de nitaki moto. Magai, makkeda, "E Puang, tania metto beneku melo upitang woto, Puang. Tania anakku melo upitang, Puang. Tania lakkikku melo upitang, Puang. Idi metto woto wakkattai, Puang, melo kasi wada-wada. Mega hajjakku, Puangnge." Makanya tabe, orang yang sudah tinggi rasa keikhlasannya beribadah, lebih senang ketika tidak ada yang melihat daripada ada yang melihat. Iya ko matangge ni, matanre ni ikhlas napuji mi ko degaga tu mitai. Ah, tapi engka to tu marommo nasolangi setangnge. Masengamme makkeda itu pas saja, matanre to tu godaanna setangnge, Pak. Iya, makkeda Anre Gurutta Imamul Ghazali, nappaki makkeda memang sempajang, tappa engka tu setangnge. Matu pi, jolo, itu. Mulai biasa engka koe. Jolo, matu pi. Terus makkoro, matu pi, matu pi, tette tellu. Nappa mi massempajang loro. Mattengangi takabbere, mangaji masigi, dena. Mabbala itu. Oke. Iya ko engka tau nasi Anre Gurutta Imam Ghazali, pura nange makkeda, "Jolo, jolo, ade, meka pakanjaki, tepat waktu." Lo majjenne, apakah setan pulang? Belum. Engka si setangnge mappengaruh, tudang-tudang moko jolo manontong. Purani majjenne, leppassi cado. To? Biasa kan ke makkoro, purani majjenne, wih, wih, makanja pilingnge. He. Engka si makkeda, "Dek, meloka takbir." Purai majjenne langsung takbir, Allahu Akbar. Apakah setan lari? Makkeda Anre Gurutta Imam Ghazali, "Belum." Depa napaja, engka mopi ko tu, makkeda maga nabiciki kede, palessi-lessiwi. Abbalakko. Na itu nengka menerima sempajang, lessi paga. Pura siaro nange kede, meka patenang-tenang, meka pakanjaki. Apakah setan pulang? Belum. Nabicikki tamai ilalenna ati, maddenge-denge okko atie. Ero setangnge melalui dengan pembuluh darah, masuk ke dalam, baru dia bilang apa? "Eh, ceritakan besok tetanggamu kalau kau lagi sudah bertahajud tadi malam." Ha, sipulu-puluni cerita. Pekko carana palettu iro sempajang tahajud nako tauwe, nasebbui mengkalinga ke pareppa e wenniro. Kada, wah, iyo pareppa tongengngi, kada, weh, takkitta ka massempajang aja na pareppa. Tapi makkutana, "Hei, sempajang aga?" Asli terima tu ka mattahajud iya. De gaga. Itu caranya setan. De namarigaga curita ero amalan taro, ko makkutani tau, makkeda tuli moto ki jadi mattahajud ki, alhamdulillah, pammasena Puangnge. Iya, tasenre katala. Kede ya, biasa to dua, biasa to eppa, maderri to enneng, biasa to arua. Pekko je carana, melo kaja mattahajud, de je wissengi, de gaga apa la? Aga tapa la? Kede de gaga. Ayaseng. Kede malamo Fatihah. Kede ya, alhamdulillah, bawa, bawa apa lagi? Imo atu. Imo to Fatihah, imo to alhamdulillah. Kede monrinna ri seddena gaga. Mare'na muji wapala naseng Fatihah. Tajamani. Iya, napura Fatihah rokok ki. Dega tissa bacana rokok itu to, sami Allah liman hamidah, de tissa bacana itu sujud si. Sujud ki dega tappu, tudakki. De tissa baca Rabbi pili, rokok sujud siki. Pura dega tissa itu tudak si. Makkoni rumah terteru. Aja nagata baca. Apa ni suruh ki dega tappu. Katto-katto tu tau dega nappu wae kasina. Enaro nasukkuru ka tomatoae kasi kede lamo deceng na passikola agama ki. Jadi de napaja makkutana ko anakna. Cocok moga jero nak bateku mattahajud, maderri to sirakang mi, witri ko, cocok ni tajamani. Iyo pura nak massempajang tahajud dua rakang, no cakkaruddu no seddi, ututu ni witri sirakang mani wala. Cocok ladang itu, ndo cocok ni. Terus engka decenna tu. Ako idi mangke loki maringkalinga. Insya Allah. Nappa itu tahajud, Bu, tabe. De to tu namasi tette siddi, tette dua, tette tellu. Namo mengaji masigi e untuk subuh selama depa nabattang, makanja weddikki mattahajud. Silolota telinga, tappa mengaji masigi, lari ni mala wejenne, dua rakanna taala, matangangi mattahajud dua rakang, tappa massalawa tauwe, selesaikan tahajudnya, berdiri witir walaupun satu rakaat. Pura matero, tajengi te banna, battu babbangi tauwe, to jokka nalo masigi e. Wih, kanjana. Jadi, ero nange witiri ta wenni, Bu, aga kanjana? Nomoro siddi, manyameng pappeneddingnge, passilalota pura siwada-wada Puangnge. Yang kedua, engka jenne ta tamatinro, iyaro terutama. Nampai makkeda ka nange, taseddippi aleta melo matinro, nappaki lo majjenne ta tawitiri, supaya iyaro jenne sempajatta tabawa lo matinro. Aga kanjana? Nigi-nigi matinro, napura majjenne, naterru mate, mati syahid. Nigi-nigi majjenne, natinro, dijagaiwi tinro, nakko malaika'e lettu tama wettunna subuh. Yakko engka tau melo pakenna-pakennaiki, melo majaja sipa, oke, insya Allah. Silakan coba, Pak. Manyameng pappenedding itu, Pak, ko to majjenne, nappa matinro. Matinro, tacobani. Ajjenneki nappa matinro. Pekkoni sas ko melo ka mammusu, makanja ladde pake mammusu tu ko tu pura majjenne. Mesa muki mammusu. Mabbarakka itu dipake mammusu jenne. Jadi, kenapa saya sampaikan demikian dari sekian banyak sholat? Mega mopa tau salah paham, naseng iro tahajud e, okko pi tette siddi, okko pi tette dua, tidak. Iya ko iya piro tu wettu tamoto. Silakan. Mengaji masih talinga, masih kesempatan selama depa nabattau, insya Allah. Masih banyak sholat-sholat yang lain. Iya. Engka tau wita male sara, Pak. Demi mellai sempajang awwabinna. Pura massempajang mangribi lanjut awwabin enam rakaat. Engka to tau de namelo mella iyaro sempajang toba'na, tadduang rakaat. Jadi sikanja'na itu, ko to moto lo sitengngana pa subuh, matterruni jolo cemme, cemme ki to. Ha, manyameng tu peneddingnge, Bu, ko to cemme subuh. Tapi ko cemmeki ko subui, ya ajeta jolo ibolo lettu tujunna allongnge. Kasih jeda waktu sedikit, 5 detik, pura nappa bolo ulue. Manyameng tu ipake makkasiwiang, ko to pura cemme, nappa to massempajang. De namarommo cakkaruddu. Iya manaje ko de to cemme, de to namakanja weta majjenne. Maderri kade, canrekanni ronangnge. Maderri lalo ro kapang, engka tona kapang tau ro, mattahiyya makko de nasedding naseppulo ka jama bere selleng nangnge. Apa pajeng mallempu mani limae. Kenapa? Terbawa tidur. Ini. Jadi, insya Allah, sempajatta, yakko makanjai batewe pagaui sempajangnge, taita barakka nokko lino, lebbi-lebbi sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, saya sampaikan, anakta tapodangngi. Yakko tapodangngi anakta kada sempajakki, Nak, degaga tu pada-pada kanja sempajangnge pagau. Natuntungi Puangnge, nampiki Puangnge lino akhiratta, insya Allah, assempajakki, Nak. Makkoro carata podangngi anakta sempajangnge. Nappa, iya ko de tassempajang tu, Nak, degaga bubbuatta tuo ri lino, lebbi-lebbi matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Aja tamangingi podangngi sempajang anakta, aja tamangingi podangngi appota sempajang, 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 assempajakki. Aja minna ko bineta, aja minna ko lakketta, aja tamangingi podangngi. Apalagi ko matoani lakketta, depa namassempajang, pabbittaui. Ambo'na, matoanu tu. Yolo amma ko amate nanya. Yaregi apa cappura iko munriolo. Assempajakki. Insya Allah. Dan ini salat, Bapak sekalian, inilah yang pertama diperiksa nanti di akhirat. Kenapa salat pertama diperiksa? Kenapa bukan puasa yang susah dikerjakan? Kenapa bukan haji yang anggarannya luar biasa? Kenapa bukan zakat? Kenapa mesti salat? Ternyata sempajangnge indo'na sininna pakkasiwiangnge. Aga iseng indo'na sininna pakkasiwiangnge? Sininna sebenarnya yakkattai engka maneng ko tu. Engkani puasae, engka toi hajie, engka toi sekkae ko tu sempajangnge. Ko massempajakki, Allahu Akbar, engka ke puasa? Ada. Sabbara, puasa, tidak makan. Tak boleh tu makan. Eh? Tengngerangi. Engka ma massempajang macceppa-ceppa? Iya, mua ko puraki massempajang, boleh makan, boleh minum, tidak membatalkan wudu. Dengarang ya, tidak membatalkan wudu, makan dan minum, tidak. Makanya matu ko Ramalangi, betul? 20 mo tala, Bu, 20. Hah? Arua. Hah, kena duduk. Pak, 20. Insyaallah. Iya lagi biccu ka 20. Ini dipakambak mana gitu. Pak, kena 20. Oh ya? 20. Berapa di Mekah? Yang dari Mekah? Siaga Mekah nala tarawena? 20. Ai, ini kan untuk apa? Okko Mekah 20. Tassiddi geso siwenni. Siddi geso siwenni. Makanya pas selesai, selesai 30 juz. Tapi ko ke jangan coba-coba. Aja lalo siddi geso muala kede gaga. Cappu tau itu. Iyaro lagi tugas pertama ka mappattarawe okko Sidrap Jalan Rappang. Pura mangaribi makkeda panitiae pakanjaki nak bateta mappattarawe, ya, lo tangngai tala. Ayaseng naseng, jetto na malessi, detto na matengnge. Ka mage kede ko malessi kituna, puru ito matoae. Tosi ko matengngeki nak, cau ito matoae. Engkana nasa pura kejadian okkoe. We, matengnga ladda i make terroko, make tessuju, na matengngangi roko tauwe, tappa engka to matoae monri nasa, cau ka iya. Madde i. Ajiro panitiana masigi na poda memang nak kejadian nak nasangi. Lemmu nyawana sa matengngangi roko, nagora sa cau ka iya, ka madde. Aja tosi na malessi ladda, pakato masigi, Pak, nalellungi ero 20, wiu, lassi pakasauraki je de, jega merro-merro mana lellungi. Tabe, aja mua. Na de to je na metta, de na marigaga to maroja-roja nasaba pakkasiwiang, Pak. Saya minta maaf kalau mungkin saya tidak berkatakan ria, tidak. Kalau ka maccarama, na ruami rekanna nala tekkoro masigi e, saya tidak witir terus itu pulang. Sampai di rumah tambah. Dena marigai passa-passa nasaba pakkasiwiang. Ipassa-passa roja nasaba pakkasiwiang. Dena mariga to madoko-doko nasaba pakkasiwiang. Curiga kaya kong karena malah pena-pena mau potana. Ada apa ini? Iya di Kormalangi lo kemana ki suarata atau siapa yang lah tu dibekkai. Tapi jadi suakan 20 rakaat. Apalagi muko rua minala tekko masigi e, lettu bolata manyama je tu ya 20 ko boleh ko dena ale masigi e. Okko bolata, poda memang ni beneta, aja tawitri emma'na, okko masigi, kopi matu bolae, tambai 20. Lettu di bolana, he, tu ma 20 na emma'na, he. Makkeda benena, niga na imangki, pakanjaki. Iya. Makkeda benena, aga na rapala. Kede wedding mo gere, namuturi kulu Allahumi. Yo kiaseng, rakaat pertama kulu Allahu, rakaat kedua kulu Allahu sih. Wedding ga? Boleh. Tapi tapoda memang di beneta, makkeda turi kulu Allahu mitu, ah. Apa mapprotes gammai? Ko de tapodangngi, Qul Huwallahu si. Ita podang memang ni, maka turi Qul Huwallahu itu, Pak. Aga to na mego itu mi apa lah. Masih monco-onco tomi aro aga. Iya ko meloki monco dua, inna a'taina, Qul Huwallahu. Ajokkani, nyamanna ko bolae, selesai dua rakaat to, giling si mita ibu e. Aga ipodang ibu e. Aseng engka bandang talo ko masigi enangnge. Tu manre jo bandang, tu manre bandang. Pura dua rakaat to. Pura ro maga tu, ke tu makkedde si, dini ji ule makkedde. Idi makketteni lakkita, ya, binita, ya, kedde kui. Kedde na ule, tudang ni pale idi. Ya masih dua rakaat, pura si dua rakaat. Lo cuma buah kopi, cakkarudu ka seddi. To minung si kopi jolo. Itu. Tapi Budi sengaja sampaikan, mengingat Ramadan tidak lagi sampai 2 bulan. Ya. Jadi mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Taala Isra Mi'raj tayyewe. Mari kita berusaha semakin meningkatkan ibadah salat. Jangan hanya salat lima waktu yang hadir, tapi mari kita mencoba salat-salat sunat dan diusahakan kebanyakan salat sunatnya dikerja di rumah, salat wajibnya diusahakan di masjid, insya Allah. Demikian, minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Mari kita tutup dengan membaca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة.